Sadbi yarare ya travel ya Sadbi nitike y'indege izanye Kenisoro niwe yitanze kugira ubone none kweri jewe ne konda kugana urugamba guko abaririmbye b'abarundi bahabwa agaciro sivyo sawa Kenisoro urabizi yuko ari we muririmbyi wa mbere yarishe umuririmbyi mo murungano rushasha apa nawe lega yarigeze kurihwa na papa cyangwe ivyibuke mugabo projet yabereye mu Rwanda sivyo rero ni umubarimbyi mu murungano dufise bamaze kuriwa amafaranga hariho Oleg hariho na Double J rero Double J ikiryoshe nuko yaciye agenda umva na projet ntiyabereye mu Rwanda bagiriye muri Tanzania c'est yaramuriye itike y'indege ari ya séjour muri Tanzania byose urumva uno munsi naho baze kwiproduza nga c'est-à-dire urungano rushasha Kenisoro ari mu rungano rushasha rw'Abanyarwanda n'uyu Double J nabariko baraduga ubu uyu mugabo Double J ndamuze kuva kera Simbizi wase mavumba kuza ku kibuga c'indege kwakira umunyarwanda yarishwe bihagije apare y'ivyo gusigura ngo hariho appui hariho ngo sponsor hari iki wararishwe bikwiye Simbizi dukoranye imyaka myinshi kuva mu 2017 je Simbizi dukorana itandukano rya Simbizi na DJ Paulin irihe kuri Simbizi nuko Simbizi ari urungano rw'iwanje tu wewe Simbizi ndashobora kumusigurira ibintu akavyumva n'ingoga ko Polansomba arakunze ni Grambare kwa kuri Simbizi ni petit frère Simbizi ndashobora kumuhanura ati iyi projet yawe bigenze ukubi naramuhanuye ibintu byinshi bo gyaje ikintu wamenye nije namubwiye ati genda umubwire Sadbagwe sponsor Keneragiye byara hari ibintu byinshi nagenda mubwiye ati bigenze ukubigenze dufate rero neza yuko Simbizi atoba yanse guhuza na Pole kubera twarahuje no Pole nabwiye na Pole kumushigikira kuko ni kenshi ibiteramo yateguye wafati ya mbere mu kubigira none ntiko Pole igeze gutegura celebrity night akora n'abaririmbyi b'abarundi gusa narigeze kumuposta na Shebara muzana pana bya Sheba ico gitaramo cyabereye kuri entente sportive cyari VIP we nagiye bitaramo vyi DJ Paulin no mugwanya kubera DJ Paulin ifitiye abantu biwe DJ Paulin aho arategura n'igitaramo cyo kuvuza umuziye gusa abantu bakamwitaba rero urumva rero kumubwiye ati nawe usanzwe bitegura uzurahereza agacira abaririmbyi b'abarundi ni viza gusumba abakunzi bakoresha muri media mweze neza muri byo muri fresh muri bien bon mbiriza nta bintu vy'ama presentation tugikwa c'indege Simbizi wase mavumba yaje aha ku kibuga c'indege ari nawe yatanguje urugamba rwo gutaja kwakira umunyama hanga umviriza cengira nganire nawe vyanka vyakunda vyumye umunyoni urakwa serihembe Simbizi wase kurara ko atanu wakubonye bitugane wikiyana kurara ko atanu wakubonye aho tuzo kubona mutamagare ko peke ni adresse Mungu mbele Hamburgin Mungu mbele Hamburgin Simbizi ntazi na code ya plaque yiwe ni nimero zinga no yakirazira kuvuga plaque man Simbizi wase mavumba uje kwakira Abanyarwanda abanyamahanga oya ntibisanze abana najyari uraza ba president binjiye nga twakiriye acha ibe bitu je ndinde no bakira muri n'umukuru y'ugara bakira nije neka ko bakira acha ibe bitu oya ariko uru rugamba twe tugita nk'urugamba umukuru w'igihugu wabo yakira basangira urugamba ariko wabo abuje kwakira ntimusangira urugamba bajya babitaba homologue nanje nje kwakira ba homologue biwanje abo dusangiye akazi ariko warakomye induru nyinshi Simbizi ati uyo muntu mugiye kwakira sivyo na gato ariko uyu tuje kwakira we wenyene ni uri kuranahimiriza n'abanza wumve ari ikintu kumukiye kumenya sivyo iyo urugamba ari abantu bagombye kuruhindura intambara uravyumva wewe ucubandanya urugamba rw'iwawe wewe watanguje urugamba barugomba kurugira intambara ababeta ngo wewe urukuragwana ngo nta nivyuzi ngabo ngo urasara okay ngo nukomeye neza mu mutwe ucuraruta ucuja kubopoza rero si kubopoza oya wacubopoza okay nababwiye bakorera amahera baravyanka ubu rero turi mu rugamba rwo kurondera amahera wabwiye bakorera amahera baranga baza gukorera ubusa bayanse gute ninde wahereje amafaranga arayanga Satbi naramubwiye ati genda uca amafaranga kandi namukiriza umuvandimwe ko hanze acara yanga
anone ata Ego Simbizi James Salama Uko fresh kuminga vuga ikinyarwanda uyu muti aya wakorera ngaye ni muri aeroport Simbizi waheruka ryari kuza aha ku kibuga c'indege ca Bujumbura je nama ngaho ubuje kwakira abandi je abatandukanye naheruka ngaho kuri airport nje kwakira nari mperekeje Simbizi reka dufate yuko idiru tarimwo uca ugwana uca uhimiriza abantu ivyo bintu ntibipase oya na gato igiteramo wewe utarimwo utahawe deal utashizemo ikirenge uragwana hasi hejuru ufumukora amafoto ya montage ugafumufotora amafoto ya 18 utangariza abantu yuko batacitabiri ego ariko no munsi Kenisoro ni Simbizi wenyene mu bantu ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi aba influencer ntuyitiranye intuzenye urugamba sivyo hamwe n'ivyo sivyo twebwe urugamba twarimo gwari ko abarundi baronka amafaranga kandi amarundi sivyo rero mugebe bene abo twego turarugwanira byabananiye kuyatora reka ababona kure bayitorere we nigiki wafashisha umurundi mugenzawe mu gihe ubona nubwo yoba yakosheje ukavuga ati reka ngira inguvu zose twicare twigire hamwe iki kibazo uyo muntu ivyumviro neko ndabaterera ivyumviro ndababwira ati bigenda uku petete ivyumviro byawe wabishira ku mbuga gusa ntiwarondera urabona no mu nyandiko zose abemera yuko isi yabayeho abemera yuko umuntu yaremwe sivyo barakubwira yuko byaremwe n'ijambo ego kira ariko ndakoresha ijambo rirarema ndashaka kukubwira ikintu ugatahura uravyumva kandi buri muntu wese afise ibyo agomba gutahura sivyo jewe urugamba ariko ndagwana ariko ndagereza kwereka abaririmbye ati hamwe mwo kwifata uku hamwe bigenza uku mworonka uku vyogenda uku sasa mbona bagira yuko nabone bafite ingingo zabo bobo rero ingingo zabo rero nizabo rero je nafashize wanje niyo mpamvu ndi ngaha bisigura neza yuko Simbizi bafise ubwenge bwabo bafise ukungene barinda brand zabo wewe ushatse kubemiriza brand zabo bakorera ubusa je naje ngaha gutegera Kenisoro na bazana na Brian bavuye mu Rwanda ariko ni nawe wavuze kuri umunyarwanda ibintu benshi ntibishobora kubatanga ega kera bataragira Burundi Congo Belgique cyari igihugu kimwe igihe cyaba Uburundi bukoronizwa n'abadagi niyo mpamvu dosanga hari igice cy'u Burundi cyagiye muri Tanzania ziyazabuha yari igice cy'u Burundi so rero wumvise si twe umva nubuno kwita ati mu Tanzania usande sokuru wanje yari umujiji no nk'abajiji bose abajiji nabavuye ujiji muri Tanzania so urumva rero kaswe bwaba nibisa kera na frontiere yari ahari bro bini bintu bakoroni baje kudelimita ego rero ntaro n'abarundi b'abanyarwanda ariko ntibavyemera nkuko Simbizi babivuga mu gahindi ubivuga mu yango yari umunyarwanda ati uri umuki genda umuryango wanje ndi umunyarwanda nibisanzwe ivyo rero ko umunyarwanda ko umuki si cyaha oya ico kiza gufasha gusa dutandukira tureke kutayibyura urugamba tweko turagwana ko umurundi aronka amafaranga sivyo rero otweko turagwana reka dufate yuko abarimvyi bose bari kuri afishe ya Kenisoro kuri isho ya Kenisoro bose baravugiye bararonka ifaranga apana gusa baronse ifaranga abayaronse imbere dufatire kuri urabona ko ari nico giteramo cyonyene cyashigikiwe n'abantu bose Sadbi nitike y'indege izanye Kenisoro niwayitanze kugira ubone none kweri jewe neko ndagwana urugamba guko abaririmbye b'abarundi bahabwa agaciro sivyo sawa urazi iki gitaramo cyateguwe na Simplice ego ndibaze warabaye muri team Satura uri mu baturotse muri team Satura urazi note Simplice yo yaramaze gushira muri Satbi ego sawa Simplice amaze gushira note muri Wiz Designer muri Love Music muri bose hajya Simplice amaze gushira amafaranga muri benshi umva ko yabahaye agaciro niki gitaramo kitaragira iki kitarateguka rero none wumva urinze umbora ngaha yambwiye ati bana mwene wacu mfasha iki gitaramo apana mfasha nshigikira ego kandi mukumbwira ati nshigikira afise ukuntu abivuga dutandukanye gufasha no gushigikira ubu jewe ntamfasha turiko turatanga ni business no gushigikira gushigikira ari cyo bita sponsor urabyo ego umuntu waguhaye sponsor hari uguye sponsor hari n'uguha aide urabyo hariho aide na sponsor ndavyumva ivyo urabyo habaho n'igita appui
kwapuya sunika kugushigikira gere kugira udubwe mugabo n'umuntu akongereza ingufu kuzubusanganya rero urumva rero novuga yuko umuntu wese ari ku kivi ari karakora umuntu wese afise vision afise ahantu Burundi abona buri abona naho akeneye kubushikana umuntu wo gushigikirwa niyo mpamvu rero kino giteramo ni giteramo kije gushigikira abarundi kubera ni giteramo d'abord duhereye kuri Simplice wowe nyine urazi amafaranga amaze gushira ku baririmbyi b'abarundi ivyo twese urabizi Kenisol urabizi yuko ari we muririmbyi wa mbere yarishe umuririmbyi mu murungano rushasha apa nawe lega yarigeze kurihwa na papa cyangwe uvyibuke mugabo projet yabereye mu Rwanda sivyo rero ni mu baririmbyi mu murungano dufise bamaze kurihwa amafaranga hariho Oleg hariho na Double J rero Double J kiryoshe nuko yaciye agenda umva na projet ntiyabereye mu Rwanda bagiriye muri Tanzania c'est yaramuriye itikaye indege ari ya séjour muri Tanzania byose urumva uno munsi naho baze kwiproduza nga c'est-à-dire urungano rushasha Kenisol ari mu rungano rushasha rw'Abanyarwanda n'uyu Double J nabariko baraduga ubu mugaba Double J ndamuze kuva kera gusa abantu aduza ubu vuba rero ikintu kimwe gusa gihari rero ni inzira nziza nambo no munsi hari umviriza ndakubwire wewe nambo no munsi Simplice mugwiza atunga Simplice aje kwinvestisa muri bino bintu akaba ahereye kuri Kenisol urungano rushasha ni nkuko nawe nkubashobora kuba collaboration y'abandi baguza atunga baba jeune nka kujya kwa bakiri bato bo mu rujya rungano rw'abantu rwa Simplice bashobora gupanga bakagena indi production bakaraba baririmbye afite amazina b'abarundi bazwi mu Rwanda naho akaba bakifadanya n'abanyarwanda kunyene bibaye urumva hakaba project yari Amisa arashitse Amisa arashitse Simbizi question ni kamvugane rero na Amisa yatumenye question gusa ni imwe gusa Simbizi wase mavumba kuza kibuga c'indege kwakira umunyarwanda yarishwe bihagije apare y'ivyo gusigura ngo hariho appui hariho ngo sponsor hari iki wararishwe bikwiye Simplice dukoranye imyaka myinshi kuva mu 2017 je Simplice dukorana itandukano rya Simplice na DJ Paulin irihe kuri Simbizi nuko Simplice arungano rw'iwanje tu wewe Simplice ndashobora kumusigurira ibintu akavyumva n'ingoga ko Polansomba arakunze ni Grand Bar kwa kuri Simplice ni petit frère Simplice ndashobora kumuhanura ati iyi projet yawe bigenze ukubi naramuhanuye ibintu byinshi bo gyaje ikintu wamenye nije namubwiye ati genda umubwire Sadbagwe sponsor Kenyaragiye byara hari ibintu byinshi nagenda mubwiye ati bigenze uko bigenze ko Simbizi ashigikira umuntu abona ruta asumba ivyumviro no apana abarundi urabizi iyo umuntu agukuriye uri kuramubwiza ukuri acavuga kuri kuramutuka mugabo nka Simplice ndamuhanuye ikintu aragifa abona ati ikintu ni kuneza yaje mugabo arundi umuntu umubwiye ikintu ucumengo uramututse urumva niyo mpamvu rero rimwe gukorana projet n'umuntu muri murunganwe rumwe ni vyiza iyo umuntu muri murungane rumwe kamushigikira ni vyiza cyane kubera hari ibintu musigurira akavyumva ningo kubera aba bantu badusumba imyaka barafise ukuru bafise rezo yabo usanga ari nakazi na deje runaka na deje bo biraborohera cyo kimwe natwebwe abadeje usanga ari abavyeyi bacu bamwe usanga barangana ubwo abavyeyi bacu usanga bigoye ugira nimusha ziboneke mugabo rero uronse umuntu avuga ati ndafise inoti no ubonye umuntu muri murunganwe runga avuga ati ngomba kwinvestisa muri ibi na cyane aba bafise ivyumviro bigezweho kubera bajya batama barafise ivyabo byo kuva kera bafise bagenderako rero uri kuramubwira ibintu vyubaka ubona umengo umusazi urabyumva kandi biragoye kwinjira muri systeme yabo niyo mpamvu rero gushikira umuntu nka Simplice aje bushasha naho yo feeling bwa mbere uravyumva ndazi neza yuko inguvu iyo ziba ziriko ziraja bandiko ndahabona dufate rero neza yuko Simbizi atoba yanse guhuza na Pole kubera twarahuje no Pole nabwiye na Pole kumushigikira kuko ni kenshi ibiteramo yateguye wafatiye mbere mu kubigira none ntuko Pole igeze gutegura celebrity night akora n'abarimbye abarundi gusa narigeze kumuposta na Sheba ramuzana pana bya Sheba ico gitaramo
igitaramo cyabereye kuri aha entente sportive cyari VIP we nagiye igitaramo vyi DJ Paulin no mugwanya kuba DJ Paulin ifitiye abantu biwe DJ Paulin ahora ategura n'igitaramo cyo kuvuza umuziye gusa abantu bakamwitaba rero urumva rero kumubwira ati nawe usanzwe bitegura uzurahereza agacira abaririmbyi b'abarundi ni viza gusoma ego Simbizi reka ndagushimire cyane uyu ni Simbizi aje ku kibuga cy'indege vugana nawe band camera ni Pax Alaba bye bye